Loron di'ak, maluk rona-na'in Rádiu FM no haree-na'in televizaun GMN mak hadomi Kristu. Hasoru malu fali ho ha'u, Padre Carlito da Costa Araújo Carmo, iha kanál GMN TV nian, iha programa Haburas Vida Espirituál. Ohin loron ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu reflete hamutuk tópiku kona-ba Maria nu'udar modelu fiar nian, ka Maria nu'udar ezemplár fé kristaun nian. Ita ko'alia kona-ba Maria nu'udar Maromak nia inan, devosaun ida ne'ebé populár no familiár ho ema kristaun sira iha mundu tomak, liuliu iha ema Timor sira-nia moris. Ko'alia kona-ba prezensa Maria nu'udar figura fiar nian, la'ós buat ida ne'ebé foun, maibé familiár tiha ona ho ema kristaun sira. Maria sai nu'udar prototipu fiar nian ba ema kristaun sira. Atu ema kristaun sira bele banati tuir ezemplu moris, bele banati tuir atitude fiar nian ne'ebé mak Maria hatudu tiha ona iha ninia esperiénsia tomak. Ne'ebé mak nia hatudu tiha ona mai ita liuhusi ninia dedikasaun totál hodi sai Maromak nia inan, hodi sai apóstolu Maromak ninian, hodi tuir Jesus Kristu nia oan rasik. Loron hira liubá, Amu Papa Francisco, hodi kreda nia naran, konvida kreda hotu-hotu iha mundu rai-klaran. Liuliu konvida igreja sira tomak, konvida família hotu-hotu, konvida ema kristaun sira atu iha fulan Maiu ida-ne'e, ne'ebé mak ita dedika ba iha Na'in Feto. Ne'ebé mak ita fó hodi hamutuk ho Na'in Feto hodi reza ba Maromak. Amu Papa konvida ita atu halo ita-nia devosaun, ou atu halo ita-nia intensaun ne'ebé mak kle'an liután ba Maromak. Liuliu ita reza ba ema hotu-hotu iha mundu rai-klaran atu livre hosi pandemia COVID ne'ebé mak oras ne'e daudaun fó ameasa ba mundu tomak, no mós ba ita-nia rai Timor Lorosa'e. Ita-nia arsebispu hamutuk ho bispu sira mós anunsia tiha ona ida-ne'e ba kreda iha Timor laran tomak. Oinsá mak ita-nia bispu sira konvida família sira hotu, konvida mós ema ida-idak, bolu kreda tomak, atu fó tempu iha fulan Maiu ida-ne'e, fulan ida ne'ebé ita dedika ba Na'in Feto, atu reza hamutuk iha ida-idak nia família, iha grupu ne'ebé ki'ikoan, ou bele mós reza ida-idak hodi reza tersu loron-loron. Razaun saida mak kreda konvida ita atu fó ita-nia an iha fulan ida-ne'e atu reza tersu iha ida-idak nia família, ka reza tersu iha ida-idak nia fatin? Hamutuk ho Na'in Feto, ita fiar katak ita-nia orasaun sira ne'ebé mak ita hasai ba Maromak ho ita-nia fuan ka ho ita-nia disponibilidade fiar ne'ebé iha ita-nia an, ita fiar katak Maromak rona ita-nia orasaun. Tanba saida mak Na'in Feto sai nu'udar modelu fiar nian ba ita ema fiar-na'in sira? Ita akompaña hosi kreda inísiu to'o mai iha ohin loron. Prezensa Na'in Feto, prezensa Maria, Jesus nia inan, nunka mais sees, nunka mais dook. Ita haree wainhira Jesus, Maria nia oan-mane ida-ne'e, Maromak nia oan ida-ne'e, mate tiha, moris tiha, sa'e ba lalehan, Maria la hasees an hosi kreda nia prezensa. Maria nafatin hamutuk ho apóstolu sira. Maria nafatin hamutuk ho ema fiar-na'in sira. Harohan hamutuk ba salvasaun mundu ida-ne'e, ou hala'o peregrinu hamutuk ho fé kristaun nian atu lia-loos, atu liafuan di'ak Maromak nian bele habelar iha fatin hotu-hotu, ou atu ema hotu-hotu bele hetan salvasaun rohan-laek nian. Tanba saida ita tenke reza tersu? Reza tersu sai nu'udar aktus devosionál ou devosaun ida ne'ebé mak populár iha mundu, liuliu iha ema kristaun sira-nia leet. Nia populár tanba ita hamutuk ho Na'in Feto. Ita hamutuk ho Maria harohan hamutuk. Ita harohan hamutuk ho Maria atu ita-nia orasaun sira bele to'o iha Maromak nia futar oin. Tanba saida mak kreda presiza harohan hamutuk ho Maria? Tanba Maria sai nu'udar figura fiar nian ida ne'ebé mak fiél, obedese, umilde, no laran moos iha Maromak nia futar oin. Ita reflete kle'an liu ba peregrinasaun fé kristaun nian to'o mai ohin loron. Oinsá mak Maria nia prezensa signifikante no importante tebes iha ema fiar-na'in sira-nia experiência da fé nian. Maria la'ós figura ida ne'ebé mak bele dehan katak tun direta husi lalehan. Maria mós la'ós ema ne'ebé moris mai la halo sala. Maria ema hanesan ita. Ita haree ba esperiénsia husi Maria nian, nia mós ema ne'ebé moris hanesan ita baibain. Nia iha vontade, nia iha hakarak, nia hakarak goza ninia moris, nia hakarak moris livre, nia mós iha ninia afesaun umana nian. Maibé ida ne'ebé mak halo Maria espesiál liu mak ne'e, ninia situasaun umana ou afesaun umana ida-ne'e la halo nia dook husi Maromak. La limita ninia disponibilidade atu konsagra ninia an de'it ba Maromak. Ita haree wainhira Maromak nia anju Gabriel mai hasoru Maria, hodi fó mensajen Maromak nian ba Maria, atu nia sai Maromak nia inan. Ita haree iha ne'ebá, Maria ho ninia fiar tomak, ho ninia fidelidade tomak hatán dehan: Na'i, ha'u mak ne'e atu halo tuir Ita-Boot nia hakarak. Maria la preokupa ho ninia an rasik. Maria la preokupa ho buat saida mak nia sei hasoru, ou konsekuénsia saida mak nia sei hetan, wainhira fó resposta ba Maromak nia mensajen liuhusi anju Gabriel ida-ne'e. Tanba Maria laran metin ba Maromak. Nia fiar iha Maromak, katak Maromak mak hili nia, Maromak rasik mak sei proteje nia, Maromak rasik mak sei salva nia. Modelu fiar ne'e ida-ne'e mak ita hotu-hotu ne'ebé mak hanaran kristaun, ita sira ne'ebé fiar iha Maromak tenke banati tuir. Modelu fiar nian ida ne'ebé mak Maria hatudu ho ninia disponibilidade tomak hodi hatán ba Maromak nia konvite. Ida-ne'e mak tempu ohin loron ezije ita atu banati tuir ka atu halo tuir. Tanba ne'e mak dala barak ita rona katak Maria sai lalenok ka sai espellu fiar nian mai ita. Tanba Maria fó ninia an tomak ba iha Maromak. Maria moris tuir saida mak Maromak hakarak nia halo iha ninia moris. Maria la preokupa ho ninia situasaun umana, ou ho ninia afesaun umana ne'ebé mak iha ninia an nu'udar ema ou nu'udar kriatura baibain. Maibé Maria fó ninia an tomak ba iha Maromak. Nia konsagra ninia an ba de'it Maromak nia hakarak. Nia fó ninia an ho nia fidelidade tomak ba salvasaun mundu ida-ne'e, hodi sai Maromak nia inan, hodi kous Maromak nia Oan-Mane mesak, Jesus Kristu. Fidelidade ne'ebé mak Maria hatudu, ida-ne'e ita bele hetan liuhusi fiat Maria nian, ne'ebé mak ita bele hetan iha Evanjellu. Katak Maria nu'udar ema ne'ebé kbiit-laek. Maria ema ne'ebé folin-laek iha Maromak nia futar oin, ba de'it Maromak nia laran metin. Ba de'it Maromak nia tau ninia esperansa tomak. Ba de'it Maromak nia garante ninia vida. Ita husu ba ita-nia an. Oinsá ita-nia peregrinasaun nu'udar sarani ka nu'udar kristaun ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia esperiénsia moris. Experiência da fé husi Maria nian ne'e ita foti ona, tau ona iha ita-nia an hodi banati tuir ka seidauk. Ita hotu-hotu iha mundu rai-klaran, la iha ema ida mak perfeitu. Ita ema sala-na'in. Tanba ne'e mak kreda foti figura fiar-na'in ida, mak Maria sai ezemplár fiar nian. Maria sai espellu ka lalenok ba ema kristaun sira atu bele haree Maromak iha ida-idak nia an rasik. Tanba ne'e belun doben sira, mak ha'u hadomi iha Kristu. Iha fulan ida-ne'e, fulan Maiu, ne'ebé mak ita dedika ba iha Maria nu'udar Maromak nia inan, ne'ebé mak ita hatudu liuhusi reza tersu. Ita koko atu hamutuk ho Maria, liuhusi Maria nia intersesaun sira, liuhusi ita-nia harohan hamutuk ho Maria, Jesus nia inan. Ita koko atu fó took tempu ba iha Maromak iha ita ida-idak nia família. Biban ida-ne'e, biban ne'ebé kmanek. Oportunidade ida ne'ebé di'ak ba ema kristaun sira. Tanba iha situasaun pandemia COVID-19 ne'ebé mak ataka mundu tomak, no mós fó ameasa ba ita-nia vida, ita koko atu hamutuk ho Maria. Ita koko atu reza hamutuk ho Maria, liuhusi reza tersu iha ita ida-idak nia família. Ita koko mós atu estuda hosi moris Maria nian rasik ne'ebé mak nia hatudu tiha ona. Liuliu iha virtude fiar nian ne'ebé mak nia hatudu tiha ona, hodi lori nia ba iha vida santidade nian. Ita koko atu banati tuir Maria nia virtude sira. Umilde, atu Maromak hakonu ita-nian ho ninia grasa. Fiél ka fidelidade, atu ita moris ba iha Maromak de'it. Obediénsia, ne'ebé mak Maria hatudu ho obedese de'it ba Maromak, ita koko atu hatudu liuhusi ita-nia laran metin ka esperansa metin iha Maromak. No mós iha virtude barak ne'ebé mak ita sei hetan iha Maria. Liuhusi ita-nia devosaun sira, ita harohan ba Maromak atu modelu fiar nian ne'ebé mak Maria hatudu tiha ona, inspira mós ita atu iha ita-nia peregrinasaun moris loroloron nian, ita hakbesik liután ba Maromak, ita la'o ba iha Maromak, hamutuk ho Maria, Jesus nia inan.